Tuh. Jadi giginya dibikin sendiri ya ini? Giginya bikin sendiri? Ya, Bisa ya? bisa lah. Kuat nggak? Jangan nggak kuat. Pabrikannya aja rontok, apalagi yang las-lasan. 78 ini lampainya. Pakai 7018 ya? Ya, Oh, jadi setelah di repair lebih bagus atau gimana? Kekuatannya maksudnya? nanti kan di sekolah lagi dia. Oh, 10 lagi ya, biar kuat ya? Oh, oke, bagus. Oke, berarti kayak gini harus direstorasi nih, banyak ini.